Ja. Ja nüüd hakkas näpits. Nüüd on rekk päev ja sekund juuskva. Ja viimane nummer juusk, sekund juuskva. Ja nüüd kui kinnitav filmist peatada, vajuta piilu kõrge punase nupu peale. Ja. Mitte voori. No jalgadele tuld ja too see kirju vest. No tee no kähkumine tütrekene. Sina, kommi oma sopa. No, tule siin. No, tütrekene, oled sa nüüd valmis või? Ei ole kirivat püüd ümbre panda. Uuke laulun ei ole enam kaua aega. Anna ruttu jalgadele tuld ja toodale see kirju pööd. No, tütrekene. No, siin on su kirju pööd. Hakkame nüüd minema. Ma seadsin sulle siidi, suled ka juba. No kus ma lähen, ole helmid ka ala panta. Moikka vida, ilusad pärdega panta. Pojakene tuttas, juoksu sa mu toodele pärjad ja hõpekingad ja mööd. Ja. Ära anam aega viida, pojakene. Sina on Kadi Rutev. Varsti kiire kukki esimest kõdulaulu ja siis peame me katud olema. Näed, siin on su helmed, siin on su pärjakesed. Siia annast nüüd ruttu valmis. Kohevad siidi suled juba ootavad siin. No, tütrekene. Ei saa nüüd kuulda, kas sa ei näe, et nad kiinud ilosa. No, kauma sa elad teid. Oota, tütar läks teeb ennast ilusaks. Kas sa oled ikka nii ilus? Mina. Äkki võtaks hommis oma. Tõtta pojakene ruttu ja toone, et kingad on, mis on siis nüüd, kus varsti laulab. No kas sa juba saad valmis? No tule nüüd. Siin ootab. Jälle, kui sa kuk laulis ja nüüd rukkust jäime ilma. Ja see ei kõik ja... Kus sa said? Sa kõik said? Kuule, kus sa said? Tõi sulle! Ime! Ime, Sanna, kütme! Ime, kütte, Sanna, ma taa räägit! Ja mida sa taan veel vahit marsvet kandma? No, ruttu! Ruttu! Oi jah, Sanna! Hõppa asjak kõik ja hõnd! Vaata, pojakene, täna on kõige ere! Täna on jälle täis, kui neil hakkab. Täna loome naise koju. Jõudi! Vastu taga, mitte justi rongas! Lähme! Vastu lähevad ja tuhke tõng! No, pojad, täna võtame naise ära, ka näha! Muidugi ole vaillus! Mul ei ole rõivid selga panda. Tuu mulle hästi ruttu, tuu mulle. Ündrük tuu, test tuu, kurt tuu, tuu paillu. Üksid tõeke! Kas sa oled vaiki? Äsja käegu minu. Tuu mulle siis veel diadeem pähe panda. Seda puhki ümber saada või? Ja siis tuu mulle käänge, hõppa käänge.
Ma mida sa tein või vähemma? Vaata, vaata, Joosi! Siit saad naisen alla päin. Joose! Anna jalgadele tuld ja too kõik korraga. Kõik need ündrikud ja vööd ja helme ja... Ja tu, ruttu, tu. Ja kelle tuud siis ei ole tuuds kirpulkone vastu? Mis hea aega tütreke! No om kõrd! Kirpu kobisase, siirt pitten roniva üles, siire kobisase! Ei saa arvo, mitte ei saa arvo. Kasama pärli, ai! Tütrekele, kas sa natukene ruttem ei saa teha? Esimese kukele olen ei ole. Ärm kobisku! Ma olen peaaegu nii sama ilas, nagu nii meilas võis. No nüüd sa oled küll kaunis kogugi. Või tõhki ole! Sulle hoia olema joht lääi. No. Anna mu känge siia, mu hõppekänge, ruttu. Siin on su hõvekinga. Tule nüüd ruttu. Ma koloski. Anna mu hõppekänge siia. Ma seadsin sulle siidi, sa oled juba valmis. Lähme, aga lähme nüüd tütrekene. Kasu oma kõrralikult ära kloppitu. Anna mu hõppekänge siia. Kasu oma kõrralikult ära kloppitu. Vaja pehmes. Tule istu nüüd. Kus meil läheb? Nüüd lähen otse põrgu teele! Otsi! Viime! Ole vaid! Kõigavus on juba mina! Juulikene, näed, tule! Tere, no juulikene! Oi, on maru, kui välja tulnud, jah! Tal on maru palju rahvast, võõra kõik! Läni jää siia! Tiep, mis ma kõnela sulle! Tiep, mis mukka eele juhtub! Võid taiva kõne! Tiia, ei saa midagi! Tule, läni, ma kõnela sulle! Tule, no! Ei kuule, mis ma kõnela sulle! Väljas varast! Võid heldik!
Sinno paljon tarmosta. Kestus, panaik sinä ta. Mitä sano putratta kuule oi oikele? Ei kuule. Ma kõnelasin, et kats petti olliva tulliva rüüvli, no. Tahtseva paljas varastada, no. Petti olliva. Ah, kekkia, sa tiedät. Mul tõi ka tyttär minevä suvepoodist veri kekki päeva. Oh, ta kuule ei noina psukkugi. Ole kekki, minen osa oma kekki jutuga, ma kõnelan. Ma esi kuuli kui tsütel tõsale, et ka sul võiti on müüde. No. Ja tõne ütel, et ooda pisu magae perre, et ma pane ballooni maha. Ballooniga. Ma nailooni perre tulli või? Ma tii, et mul on ka koto nüüd panna nailooni. Ma oleks võinu neile suga ära. Ma mida sa nota putrad? Ma kõnelin sulle mürgitele tahtsava kaitsväega suur petti on juba. Ma kõnelan sulle. Ja siis, kui mul süöde üskarras, mul tagapaanud pa vesi kei. Siia söögi kardokka keiva säliin pulkuma, siis kopsikuga võtti ja läügehti sealt usse vahelt. Assa, kui raskas on kippõminek. Vanamistul ka tuua peale, jota sest pärast välja tuki saa peale. Hulga nalja sai. Jaa, hulga nalja sai. Üts ütel tõsale, et oo, siia tule ei minna kunagi tagasi. Tõne ütel, hoi kasvin. Kuule valamuid, pan raha trepi peale. Kui ma uill ei ole, panak ka raha maha pilli. Võtja. Mis? Vana, mis ütel ka ma, et ma ole uill? Ei ole ma uill. Kui ma ütle pätti uill, mis oli ju pätti. Vana, mis tuu uillikane, tuu ütel, et te kaasi tuu tead, tää ole te. No, elga sa nüüd balloon olka, no. Aga ma ütlen pätti olliva. Minu tahtseva varastada paljas. Vaat nii modu. Aga mis sust vananimusest varasta? Sa nii kuni kooled esimast jälle. Ma olen sust kaitse aastat noorem. Sa kooled inne. Aga tõil on midagi. Kui see loe? Ei loe. Ma leiks vähe kõppinud kahtlustakse. Kõnab kõnelema. Oot, kõnelema sakkab. Või taiva kõne, mul jäivad kardokka piidi peale kiire. Ma laskes. Vana mis, noh, las tuu süü puttu, kardokka puttu. Puder on här. Puder on här. Jumal, kaela mul on pudorek päähe. Ma mulki on nüüd see. Oles tiidu siin nii kulga rahvast on siis sellised pahtsempa päähe pandu. Kagost naasi, mul oli nii kippa tullatu kõnelema noist pätest. Mul ei vala oda kalostigi jalga pisu sita, aga kui kuulad mu tegema pide. Aga mul on ma uue läüksi. Ja ega näe, ma jään nii mulle käge. Alusel, jaa. Ei, eks kui küle peale läheb, pandiks jalga, ole ei. Aga ehkäe, mis mul on. Või, mis ta on? Jaa, ta tütär Antse tolle kavalir. Või, näed, mitte tuu minevane, tuu vereväpäga. A tuu me remistu Ameerikast tõi, näed kitsõnahast. Säron päega. Jaa, tuu peigmis ja tuu üleminevane peigmistu Ameerikast. Kae, no siis toob katski. Ärsa kae, kui taad, katski kõrvalt on terve. Jah, illasam. Illasam. Nahkom. Saad seadahast, jah. Ma ütli kitsõnahast on. No ma kuule. Jah. Oot. Sa Liina ka lähed või? Või jumal, ma peadki Liina minema. Ma lähen vanamehe perest. Mis tuu vanamehe perest siis? Tuu vana molo jätsema hamba proteesi lava peale. Pini kutsi krioos ainuselt kätte. Katski närisi, poole see ei lähe ka. No te vanamehiga on nii nagu oma vanas oma jäänud. Oma jah. Tead, mul oma. Ma pead ka nii samate Liina minema. Või heldake. Elektri läts järg. Vanameel sattava prilli maha, nigu nii silmistes näe, siis näes otsani. Nii saistas kuntsaaga peale kõik puha katski. Ma pead ka hea minema linna. Katsed, hulga raha. Hulga raha ja... Mul oma prilli kummiga pään, mulle ei saata istä. Kae? Kae, tuu on pyö ja kummi. Kummi on ja peris hyö. Kui ma nüüd vahtse prilli tuu vanameele, ma panen ka kummi taad. Pane ja kummiga ja. Ma panen kats kummi. Üts on mis lõvaala jääs ja tõne on mis pähe. Ja ma pääsin ka siia lõvaala. Jah. No. Kuule. Sealt. Vanamehe oma küll vanas jäänud.
nakkaa ka niinku vanas jäänä. Joo. Latse omat ka niinku suures kasvu. On sul meelen, kun noor olin ja kun titole läitsivi. Kun mä niin noor paistans, mä tulin võttuma kossi syömi alt jott kävele. Niin kun tuli olja. Aga ta ilo saab poisi käes veel musa said. Ai, tuli parem kui Ei tea, see oli viila tulnud, ei tule läpi. Sa vana ainele kõrnud. Ei tule miilt, ei tule No ja noha, nüüd latse oma suur. A mulla ma targa latse. Sa tarkanelad. Mul tütär opsa agronomist ja poik tege sporti. Mida? Sporti. Aborti. Kas ta naiste arsta? Tee ja aborti. Hüppes ja kargas ja juus 10 asja tegi kõrraga. Ja kõike kõrraga. Peris mulla. Onda sa kuule kõvalt. Ma ei kuule hästi, sa kõnele kõvalt pole. Vanas kõrva kuulne on kehäst. Sa mulle ka ärrüüku kõrva. Ma kõnele sulle. Ma käve arstiman. Tohtri kirot mulle ütles äntse väikese aparaadikese. Ja nüüd ma kuule tuugi ärku vana, mis tagatarem piirles. Ma kuule kõik järe. Kihule lindas tarre. Täpselt tiia. Ta on küll üks hea vana. Om. Pesi hindad, aga sa on see küsimus. Küsu jah. Aga sa tiiad. Mu tütar on miks kõige targem. Tuled krematooriumile laulas. Laula ei sääni näeb kiekki. Sa oma kõik ärku hulnu. Nuuti palotada su ärku. Mis aja? Tuom. Konservatorium on tuu kattusse nimi. Konservatorium. Muuma tytär esi ütel, et konservatoriumin lausu tytär. Oi jumala, näet on vana pää ärjät meelest ja on vastu kodus ja nyt tulee miltä kyllä. Ma tiedän mu vana, mis vastu märkikuun. Voi jumala. Mis siis juhtud? Kui ma kotost ära tulin, et pümmeliku tämprille inäpp ei ole ja mu katski. No tääl sahvi härkäki ja hansapudeni. Ma käki küll sain kõela. No võt, aga tääl pansa sahvile ja näed nüüdes lõve üles. Haadse, ol petrolipudel, lasse hüa lõvvateve ja vihast nii armetule. Läid sänd ju pikkel ütel, inne üles ei tule ka kui ära on kool. Ah, kooleid ta tuud sõvvandele. Kui vana, mis ka ükskõrd pandi sa? Ei, kohe kinnad. Oles hästi kõlas ära koolma, kõik selle. Aga kuule, kõnele, kus sa nii ka tuleb? Ma sa tead, ma käve tohtima. Aga mis sul siis vika on? Ei, sika mul ei ole. Ei, ma pakkan ära, eks vika? Vika? Häde, noh, hattas. Ma tead, ma jäi kõrduski. Jah. No, näed siis tohti ära, ma sa tead nii illas sinne poisse. Jah, no jah. No, tu siis küsid. Oota, kus ta küsse ja ta küsse, et kas mul köha kahtu. Noh, ma ees kuule, mul kõrva oma juba vana. Ma ütlen, et on küll kihe, et kas tohvi herri näe. Kui üks peris ja peris üks on. Osa ei ole jätä midagi. Nii, siis ta vil küsse, et kas ma eks rüüskel kahtu. Aga ma ei tea, mis ta. Ja siis ma ütlen, et riist on kotan, aga ta on seal kuuri all. Ja siis ta küsse mu käest, et kas mul gaasi kahtel? Ma ütlen, käve jah! Ma ei läin käve gaasiautus, mama sõpa ära kahtel. Aga mis ta tuust gaasiautus nii tahtsõ? Aga kast ma tiiad, mis sa saad putrat vahel ja lasen o ristin, et sa kõnelda. Ja siis ta küsis, et kas ma piiru üks lasen? Nurmi, sesi harib, tuh, jah. Häbü ots, aga mis tiit? Tohtli herrele pead üks kõnele. Jaa. Ma siis ütled vahel üks pitsetus. No ja no. Siis kirotüte väga kandiroosad jääb. Ma tulegi parla apteegist. Oda ma näetan, kus ta kuradi saadab. Ah näe, täytki vallale. Näe. Kae. Siia peale. Sa iks näed või? Ma näe hüäste. Siia peale kirotad purgi. Aja, kui nii naali, ma tahan, et sa... No nii, jah, nii, jah, purki. Maru, kallis on. Tohti ja ütel, kõne täär sa inne pruugu kui kodane. No kus, ma võtse üks ütle tabletti. Kas sa mõtled pensionäri vähe raha? Ei pea pruuma, muidugi, jah, kui saab. Pensionäri raha või? No ja siis ma
ma nüüd tulegi apteegist ja... Ma tead, mul on... Ma pead vist kodu ajal minema. Tead, ma juba läheb ja... Sa... Kus sul nüüd nii... Kus ta on nüüd nii kippöö nakas? Ma eeskab aga teie piinamise siis ära lõpetanud. Nüüd kutsume edasi muuseumi ja kes tahavad kus parki tulla. Ikka. Aga kasutame juhus. Et nuputasin siin juba.